Kasia, a tyś jest z rocznika mojego synka, nie? Ja. I widzisz, dziś to te twoje młode pokolenie, te matki, one dostały 500 plus, nie? A ja wam zaraz powiem, skąd się ty wzięła i mój synek. W tamtych czasach to był 25 albo 30 stopień zasilania. Zaś młode nie wiedzą, co to jest. No po prostu kole godziny 18 wyłączali sztrum, czyli prąd, jakby kto nie zrozumiał. I co te ludzie mieli robić? Świeczki też trzeba było oszczędzać, no bo to prawie każdy dzień robili. Automatycznie siadała telewizja, te wszystkie dwa programy, no i radio też, bo mało w to miał na tranzystor. No to co te ludzie robili? A zimno było, no bo momentalnie z wyłączeniem sztrumu, dajmy na to u mnie doma, też siadała pompa, która pompowała gorką woda na wierzch. Od 6 piętra w zasadzie już było blank zimno. A po tym, co by to zaś włączyć, no to dopiero na drugi dzień musiał przyjść chłop ze spółdzielni. Czyli przedstawcie się, po 12 godzin było ćma i zima i nie było telewizora ani radia. No to co te ludzie robili? To było 500 plus za całkiem małe pieniądze. I stąd żeście się wzięli. Ja by nawet padała, kiedy to były roczniki. Ale oszczędzałam tego. Ojców się spytajcie.